الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха вай жайна деша долийна долу. Вай, иншааллахӀ, хӀинца долу жайна доьшуш хан эр ю вай хаза нехан санна. ТӀаккха даим нислуш ца хуьлу шуна ма-гарра. Цундела цу юккъара коьрта вайна оьшуш йолу, именно ракъи, цунна оьшуш йолу теманаш хьаоьцуш, иншааллахӀ, дӀагӀур ду вай. Тахана жайни юккъара хьаоьцур йолу тема طرق طرد الجن من المنزل. Жин эккхош долу, хӀусамера жин эккхош долу некъаш дуьйцур ду вай. قد تؤذي الجن أو عمار البيت أهل البيت. Нагахь жинаш, и Ӏамир олуш долу жин ду иза, хӀусамехь хуьлуш долу жин. Цо доьзална, чохь Ӏаш болчу бахархошна зе до цо. وتفزعهم وترعبهم, уьш кхерабо цо. Цхьацца хенахь, بل قد تجعلهم يتركون البيت، بل قد تقتل في بعض الأحيان. Цхьацца хенахь нах, и жинаш хьийзо, кхин битта а ца буьтуш, шайн хӀусамаш Ӏадуьтий дӀабоьлхуш. Цхьацца хенахь даже цу чохь болу нах бойуш меттиг хуьлу. ТӀаккха иштта адам делуш хилар цунна гойту вайна Абу СаӀид ал-Худри, цо дийцина долу, цунна хьокъехь деана долу хьадис. ТӀаккха жинаш иштта зе деш хилча, хӀун дан деза аьлча, муха некъ лело беза аьлла. Нагахь санна и жинаш текхарг куьцехь гучудевлла делахь уьш хӀусамашкахь, тӀаккха цигахь дан дезаш дерг хӀун ду? Цуьнга кхерам таса беза-кх дӀагӀо аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь ма-аллара: إذا ظهرت الحية في المسكن فقولوا لها. Нагахь санна текхарг гучуялахь хӀусамехь, аша ала цуьнга: إنا نسألك بعهد نوح وبعهد سليمان بن داود ألا تؤذينا، فإن عادت فاقتلوها. Аша ала цуьнга, Нухь, Сулайман пайхамар, церан чӀагӀонца, церан бартаца аьлла, церан чӀагӀонца алахь, оха шуьга олу, тхойна зе ма де, аьлла. Нагахь санна уьш юхадагӀахь, то есть и аьллачул тӀаьхьа дӀадоьдуш дац-кх иза. ЮхаягӀахь и текхарга, тӀаккха еза. Иштта аьлла а ду. ТӀаккха иштта кхечу агӀор аьлла маьӀна а ду, то есть иза маьӀна ду, иза герга долуша, цу жинний арадалар доьхуш. ТӀаккха кхоалгӀа йолу кеп: أحرج عليك بالله واليوم الآخر ألا تبدو لنا ولا تؤذينا, аьлла деана а ду. Ахь цу текхарге алар, ас доьху, тӀаккха АллахӀ Делаца хьуна, тӀаккха гатто йо ас боху ду-кх иза. То есть гатто йо ас бохуш дерг хӀун боху ду, то есть хьуна ца магадо ас, хьо халчу хӀотто ас юхадаре боху санна. ТӀаккха тхойна гучу ма далахь, тхойна зе ма делахь аьлла. Иштта эр ду. ТӀаккха кхечу дуккха а йолу хӀинца кху муаллифо ворхӀ-бархӀ кепара хьахдо иза. Иштта эр ду, вуьшта эр ду, шадерг иза мегаш ду. Иштта, масалан, ала мегаш долчух ду: أقسمت عليك بالله أن تخرجي من هذا المنزل. АллахӀ Делаца доьху ас хьоьга, дуй бу ас хьоьга, арадала хӀокху хӀусамера. То есть текхарге араяла. وأن تبعدي عنا, тхох гена дала. Или تبعدي عنا شرك, хьайн зе тхох гена даккха. وإلا, ахь и ца дахь, قتلناك, оха хьо дуьйр ду. ТӀаккха кхуза пурба даккха аьлла деана а ду, то есть дӀагӀо аьлла цу шайтӀаша. Кхуза и дӀа ца додахь, иза тӀаккха шайтӀа ду иза, кериста долуш, бусулба доцуш. ТӀаккха де мегаш ду иза. И дуьххьара некъ бу нагахь санна текхарг куьцехь иза деача. ШолгӀа некъ, нагахь санна кхин цхьа текхарг басехь доцуш, вуьш цхьа зе деш хуьлу-кх нахана. Иштта меттехь хӀун дийр ду? ШолгӀа некъ иза муджарраба, то есть и некъ на практике лелийна бу боху, من قبل السابقين والمعاصرين. Хьалха дӀабахана болу Ӏелим нах цара а, тахана болчара а. Иза ведар хьаоьций чу хи а дуттий цу тӀе доьшахь. Цу тӀе, масалан, بسم الله أمسينا بسم الله أمسينا، بالله الذي ليس منه شيء ممتنع، وبعزة التي لا ترام ولا تضام، وسلطان الله المنيع، или وسلطان الله المنيع نحتجب، وبأسماء الله الحسنى كلها عائذ من الأبالسة، ومن شر شياطين الإنس والجن، ومن شر كل معلن ومسر، ومن شر ما يخرج بالليل ويخرج بالنهار، ومن شر ما خلق وذرأ وبرأ، ومن إبليس وجنوده، ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها، وإن ربي على صراط مستقيم. أعوذ بالله مما استعاذ به موسى وعيسى وإبراهيم الذي وفى، ومن شر ما خلق وذرأ وبرأ، ومن شر إبليس وجنوده، ومن شر ما يبغي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Олий. Цул тӀаьхьа Саффат сурат доьшу, 9-й аят тӀе кхаччалц. 9-й аят, кхидӀа 10-й тӀе кхаччалца, إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب аллалц. Цу тӀе кхаччалца. Доьшучу хенахь тӀе хӀуп олуш. Иза цул тӀаьхьа и хи угалшка хӀусамехь йолуш йолу. Йистошка иштта и хи туху акъахь. Иштта суннат ду, и нагахь санна, и зедаш долу жинашка цара кхерам тасар хьалха вай тохар ма дийццара, оцу чуьртахь хьан гучудевлла делахь. ТӀаккха и цуьнан некъ, хӀинца вай бийцина болу некъ и хьаьнгара хьабелла, Абун-Надр Хишам ибн ал-Къасим, тӀаккха иза воккха имам ву иза, имам Ахьмадан шуюхашах ву иза. Цо бах: كنت أرمي في، или أرمى في داري, шена хӀума кхуссар, чохь, хӀусамаш чохь, дӀа-, дӀа-, хьатухуш, дӀатухуш. Шега элира: «ХӀай Абун-Надр, тхан лулара дӀавала», — аьлла. Ткъа шена чӀогӀа хала деара, и хьал чӀогӀа хала хийтира шена иза. Ша кехат дӀахьийтира Куфе Идрис, олуш волу Ибн Идрис, Мухьариби, Абу Усама цаьрга. Цунах лаьцна хоттуш. Цу Мухьарибис шега дуьхьал кехат даийтира бах. Иза воккха Ӏелам стаг ву. Ибн СаӀдо كان ثقة فقيها боху. То есть заслуживающий доверия Ӏелам стаг вара иза. То есть хьадис Ӏилманехь сикъа олу цунах. ФакъихӀ Ӏелам стаг вара иза. Цо кехат даийтира шега Мадинатехь цхьа гӀу. Цигахь иштта нахана зе хуьлуш хилла. Хи оьцучу хенахь. Иза, и хьал цара иштта арздичи, цара велар хьа а дай, хи чохь долуш. Вай лакхахь хӀинца дийцина долуш долу. И доӀа а дина, йо хи эцу ведар чу гӀу чу дотта. Иза гӀу чу доьттира, цу гӀу чу доьттичи, цӀе хьалаелира бах. ЦӀе хьалаелира иза, цӀе гӀу буьххье хьалаелчи дӀайолуш, цул тӀаьхьа полностью дӀайолуш. ТӀаккха Абу Надро бохура кехат дӀахьийтина волчо, дуьххьара ша хӀусамехь, шега тхан лулара дӀавала аьлла цу жинаша, шена иза зединчул тӀаьхьа. Ша хи хьа а эцна, иза хӀинца вай лакхахь дийцина долу цу доӀа. Иза дийшира цу тӀе. Цул тӀаьхьа и хи تتبعت به زوايا الدار. Угалш ю, хӀусамийн угалш доьттира ша иза. فرششته, цига доьттира ша иза. فصاحوا بي, шега мохь туьйхира бах. Жинаш, أحرقتنا نحن نتحول عنك. أحرقتنا, то есть дагай-кх ахь тхо. Тхо дӀагӀур ду кхузара. ХӀара Вабилу Сайб аьлла долчохь дийцина ду хӀара дийцар, жайни чохь. И шолгӀа некъ бу. КхоалгӀа некъ иза долу жинаш эккхош, шайтӀанаш эккхош дерг ду. ХӀара соьга хаьттича, уггар дика некъ бу. Иза Бакъара сурат дешар, чӀогӀа чохь деша а доьшуш. Масалан, хӀусамийн йоккха елахь, юкъара чуьйчу ваха а хиъна, мохь тухуш, Къуръан доьшуш ду цо. Иштта, масалан, ша доьшучу хенахь хи улле дилина цо, хи тӀе, масалан, деша а дешша иза, Кхин тоже можно побрызгать. ТӀаккха пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا تجعلوا بيوتكم مقابر», шайн хӀусамаш кешнаш ма де, «إن الشيطان ينفر من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة». ТӀаккха шайтӀа доду эцу хӀусамера Бакъара сурат шен чохь доьшуш долу. ХӀара хьадис Бухарис, Муслимс дийцина, то есть. Иза кхоалгӀа некъ бара. БоьалгӀа некъ, и зен деш хилча, цу жинаш хӀусамашкара эккхо. Лажна даима, цаьрга хаьттина вира база церан коьртехь волуш. ХӀусам чохь, масалан, тӀулг кхета, я арахь тӀулгаш деттало, хӀу, я свет, масалан, цхьа а хьагуш ца волчу дӀайой хьаллате, масалан, иштта хьалхийча хӀу дан деза. Цо бах: «الجأ إلى الله», АллахӀ Деле товжа, «وتحصن بتلاوة كتاب الله في البيت». ТӀаккха Делан жайна хӀусамехь дешарца чӀагӀло. ТӀаккха «وقراءة آية الكرسي» дешарца. «عندما تضطجع في فراشك للنوم والراحة». Хьо дӀавуьжучу хенахь, масалан, дӀавуьжучу кечлучу хенахь, Аятул Курси деша. «وتستعيذ بالله من شر ما خلق». Иштта АллахӀ Дала кхоьллина долуш долчу вочу хӀуманах ларло, Деле ларвар деха. Олуш: «أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق». Кхуза. Хьо чу мел воьду ала: «اللهم إني أسألك خير المولج وخير المخرج. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا». ХӀора Ӏуьйранна кхуза ала: «بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم». Ӏуьйранна а, суьйранна а. Доцца аьлча, Къуръан деша хӀусамехь, хӀусам доцчохь, азкараш пайхамар йийцина йолу уьш ларъе, буьйсанна, Ӏуьйранна, шен хенахь. ТӀаккха и азкараш хьуна карор ю, Калиму Таййиб аьлла Ибн Таймий жайни чохь, Вабилу Саййиб аьлла Ибн Къаййим жайни чохь, Азкар волуш Навави жайни чохь. ТӀаккха тахана Хьиснул Муслим, Крепость мусульман, массара лелош ю, цу чохь а ду уьш. ПхоьалгӀа болу некъ, иза нагахь санна хьайна цхьа хӀума хезча хӀусамехь, дӀаетташ, хьакхуш, масалан, тӀулг тухуш хӀума хилча, «فأنذره», боху. То есть предостерегать де и жин. То есть АллахӀ Делаца хьуна гатто йо ас. ТӀаккха хьайн зе гена даккха хила. Иштта, масалан, шайтӀа гучудолчи азан дан а мегаш ду. Азан дича, вайн ма-хаъара, шайтӀа додуш ду. Захабис дуьйцу имам Маликс элира аьлла. Зайд ибн Аслам, иза маӀдин Бани Сулайм, цу тӀе хӀоттийна хилла иза. Царна нахана чӀогӀа зе хуьлуш хилла. Зайдас дагабовлуш цу шайтӀа шайн зе деш, хӀун дан деза шайна. Цо аьлла, уьш нагахь санна и гучудевлла, и шайтӀанаш шаьш хьийзош, мохьаш хьоькхуш, и хӀума лелочу хенахь, азан де, масала. ТӀаккха зе хир дац шуна. Иштта цо и азан де аьлла, азан дичи, и церан зе дӀадаьлла церан. Вайн хьадисехь ма хаъара, пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шайтӀа азан деш хезчи, дӀадоьду иза. Гена долу иза, доду иза, шен хатар тухуш дӀадоьду иза. Азан ца хазийтархьама. Азан ца хазийтархьама. Иза азан дечу хенахь ца хазийтархьама. Цунах чӀогӀа кхоьруш. Цундела Зайд ибн Аслам ву иштта аьлла цаьрга. فأمرهم بالأذان أن يؤذنوا ويرفعوا أصواتهم. Азан де, аза шайн айдеш. ففعلوا, цара и азан дира. فارتفع عنهم ذلك حتى اليوم. Цул тӀаьхьа цара и азан дича, цу жинаш хьийзош хилла уьш, муьлхха а шайн цхьа тайп-тайпана хьийзошца зе деш хилла цара цу нахана. Цара иштта азан динчул тӀаьхьа цу хенахь дуьйна кхин церан зе ца хилира царна. ЯлхолгӀа болу некъ, Иза достоверно бац и некъ, достоверно деана дацара, бух болуш дацара, даже цхьаболчу Ӏелимнаха мавдуӀ ду аьлла. ХӀокху муаллифо и билгал ма даккхара. Иза нийса некъ бац. ХӀара хьадис слабый ду. Иза Абу Дуджана, буьйсанна шена цхьа Ӏаьржа хӀума гира шена юха иза. ТӀейогӀуш, тӀейогӀуш хийтира шена юха. Кхеравелира ша, юха Ӏуьйранна пайхамар волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀа а вахана, шадерг дийцира цо. Иштта, иштта и хилла шена аьлла. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бисмиллахир-рахманир-рахим, хӀара Мухьаммадера ду, АллахӀ Делан элчангара, тӀаккха иштта эцу хӀусамашкахь долу жинашка, амма баӀд, аьлла, цул тӀаьхьа и дех хьадис ду иза, хӀара аяташ, хӀара аяташ яздина дӀадахьийтира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бохуша, и хьадис цхьа а бух болуш дац. Цундела вай бийцина болу и пхи некъ а, уьш Ӏелимнаха лело мегар бу боху. Цара уггар гӀолехь берг, иза Бакъара сурат дешар чохь, нагахь санна жинаш ца хьийзош хӀума дарахь, чохь хаза мохь тоьхна суратул Бакъара дешчхьана цунна. ТӀаккха иштта доьшучу хенахь хи тӀе деша мегар ду, и Бакъара ша доьшучу хенахь. Цул тӀаьхьа хи брызгать дан мегар ду чохь, хӀусам чохь. Ну, коьртаниг цо Бакъара сура дешчхьана чохь хаза мохь тухуш. ИншааллахӀ, церан зенах тӀаккха ларвийр ву и Дала. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.